Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, hnub no mus kev kiab tuam xeeb thaj na. Kuj coob kawg li thiab lawv cov muag nyuj muag twm, cov muag nyuj muag twm, cov tos las cov txiv phaws twm ntug xwb na. Muaj ib txhia txawm txawm li yog cov ne tsis tshua ntug pes tsawg, ho yog muaj ib co mas cov ntug li ntau. Los txog pem no twb xi, yog cov lub viam tuam tsuag xav tas xeeb thaj na, lub kiab yus na. Tshaj plaws nawb, txhia tsawg thiab na. Lawv cov tuaj mas kuj tuaj li, ces tab tom tuaj ne, lub sij hawm no yog 9 teev li na. Lub sij hawm no lawv kuj coob tshaj plaws. Tiam sis no peb mus ua ntej lawm es peb ho mus, lawv twb tuaj txhij txhij na. Pem no kuv cov yawm yij nyob pem no, kuv cov yawm yij nyob pem pas coob no, tiam sis mas tsis paub yog tus twg. Cov yawm yij nyob tim muaj lub toom, tab sis mas tsis paub yog pes tsawg tus, tsis paub yog tus twg li. Ib txhia no mas lawv cov ib xwb na. Twm mas pawg lug xwb. Yog leej twg nyiam leej twg ho xav yuav no los ho los tawm lub xav tas xeeb thaj na. Txhia no yus los yus mus nyob deb deb lawm thiab yus thim thuam thiab los txog tej zaum mas kuv kam thaiv vwj tshaj plaws thiab coob tshaj plaws. Qhov no tseem yog qhov me me ib pliag, yog tias peb mus txog pem kiab loj es kuv mam coj nej mus saib cov kiab ib tias nyob puag pem lawv muag ntaub muag xov los hais tias yog lawv muag khoom yam ub yam no na. Ntawm no tias teev yog ib, twb tsis tau yog lub kiab na yom, hais tias yog qhov lawv muag nyuj muag twm xwb na yom. Tias tus twg tham haum lub nqi los ho tias muag, tus twg tham tsis haum los tias kiab tom qab tias 7 nus ib kiab no yom. Kiab Nyab Laj tias 7 nus ib kiab, kiab Hmoob tias 6 nus ib kiab no na. Coj nej sawv daws mus saib tias leej twg nyiam txog tias ho pab yuav, tias nyiam tsis txog no los ho tias sib nrhiav dua. Li ntawd sib ntsib dua nej ib pliag tom ntej no na.